hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging gabay, hanggang sa RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iliga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ang oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Ang oras na ini, dara po sa indo kan Losenya Electrical Supply. Para po sa madikalidad na electrical product, day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Hard to pronounce, but easy to transact. Ay, padala ko na lang sa sa Loliler. Nahihirapan ka rin bang bigkasin ang brand name ng M. Lulier? English speakers commonly pronounce it as Lulier. But for Filipinos, mas madaling ibigkas ang Luilier. Pwede rin gamitin ang initials na ML, which stands for M. Lulier. Pero kahit anong pronunciation pa man yan, lahat pwede. Sa M. Lulier, mahirap man bigkasin, mabilis, at madali naman ang bawat transaksyon. Walang cheche-boreche. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Walang amoy kulong.
Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab ko, makakapulong sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong kumakapulong sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, kung padumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. Right bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung padumit man siya. Hello, right bar blue. Isang labanan yan. As tested and covenant polycotton sa mancha, malupit sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart to. Smart dishwashing paste ko! Smart to. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Ang galing for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pala. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Paracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Paracena.
Barreta Asing Platica ni Philip Baracena. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng M. Luelier, Pera Padala. Ngunya nagapaskuhan, sa taho kan sa tung kaumahan, dayta man lugod malingawan ang tunay na diwa kan Pasko, iyo ang pag-abot kan sa tuyang kagurangnan bilang sarong umboy sa sabsaban. Pinapagirumdum ang pagiging mapagkumbaba, sagpod mapagpasalamat sa gabos na biyayang naresibi sa patapos ng taon. Sa ngaran kan University of Northeastern Philippines asin bilog na pamilya Alfilor sa Iriga City. Ini po si Atty. Pichi Alfilor nagpapaabot ng mahugmang Pasko asin mauswag na bagong taon. Merry Christmas to one and all. Greetings coming from Honorable Vincent Boyet Nagrampa, Punong Barangay San Vicente Sur, Iriga City. Architect Sopronio Sani B. Maestrado, San Roque, Iriga City. Jose Manrique Oralio, San Isidro, Iriga City. Jerry Navarez, Chief Plant Transportation Office, Ligao City, Albay. Mr. and Mrs. Amormillo R. Agaw and family, San Agustin, Iriga City. Nakis Fall Water Repelling Station, Zone 2 National Highway, and front San Isidro Elementary School, Iriga City. Owned and managed by Ani Baracena and Poli Pagapuro. Ang katuninungan magdanay lugod sa tuyang mga puso, pagkamuot asin pagpapatawad ngunyan nakapaskuhan sa pagrupyaw kan sa tuyang paratubos na si Heso Kristo. Mensahe halik sa mga ninasunod. Contud Boys, San Miguel, Iriga City, care of Edgar De Villa, Mr. and Mrs. Ray Robicho, Nanay mo British Columbia, Mr. and Mrs. Marivic Clavillas Mazo and family, 269 Coral Street, San Isidro, Iriga City. De Villa family and sons, Jonel, Jesse, Philip, and Carlos, Santa Cruz Sur, Iriga City. Jujel Salazar, Lechon House, Zone 1, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. Barangay Council of Santa Cruz Sur, Iriga City, headed by Josefina Comla Peñones, Santa Cruz Sur, Iriga City, and Audi Jose de Villa, retired Major, Philippine Air Force, Zone 2, San Jose, Iriga City. Sasatuya Gabos, Merry Christmas and a Happy New Year to one and all. Everyone dancing merrily in the new old-fashioned way. May God fill your Yuletide season in all your days with immeasurable prosperity and joy. Merry Christmas and a prosperous New Year to one and all. Greetings coming from Lala's Boutique and Minimart and BGSN Store located at Siramag Poblacion, Balatan, Camarines Sur. Manghentes Beach Resort located at Pararao, Balatan, Camarines Sur. Owned and managed by Mrs. Adele Fajardo Manghente and Blisilda Manghente Elevado. On Style Graphics Design and Services located at Tipper Street, Barangay Market Side, Daraga, Albay, with branches at Tabaco. Owned and managed by Rowena Luna. Jumpstar Trading Services offered ATM withdrawal, GCash, cash in and cash out, Maya Pay Bills, loading station, and cosmetics items. Only managed by Dada, Malin, May, and Camille. Honorable Mark Nino Casano, Barangay Kagawad, Siramag, Balatan, Camarines Sur. Honorable Ruben de los Santos Briones, Municipal Councilor, Balatan, Camarines Sur. Honorable Cecilia Cecil C. Cuarto, Municipal Vice Mayor, Balatan, Camarines Sur. Barreta Asing Platica ni Philip Baracena.
Dugang Diyos marhay na aga po sa Saint Gabos. It's 3 na kita kan bulan na Enero. Daw po kita nin Biyernes. Taon 2025. Kay banya to sa lado technical si James Oko. Sa information si Ricky Sagayap. Duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanson. Kumusta sa mga parantabay niya to dyan po sa sentro kan syudad nin Iriga, di po sa Rinconada area, sinman probinsya kan Camarines Sur. Yan po sa tercer distrito kan probinsya nin Albay. Ito na pagparahaluyon na sa tuyang entro ta, dahil pangani kita nakakapag-entro, yaon na tulo sa linya. Si Karondang Raquel. Karondang Raquel, pasok. Salamat sa ating ka, Rodel Philip. Good morning sa iyo, ating sugabas sa Gantabay. Sa tuyang meras na informasyon sa Radio Local, daika masabi kang Philippine National Police niyan na igong pinaaraman sa pag-iistiya sa nasyong Pilipinas. Ang na-recover na submarine haling China sa kadagatan ng Sampatkual sa isang probinsya kang Masbate. Igun kaya tabi ka rin ang Philip naging kapega ni PNP Dizon Regional Director, Police Brigadier General Andrew P. Perez Dizon. Ipinagpaubayan na sa mga pulisya o nakang PRO5 sa grupo ng Philippine Navy ang investigasyon sa naunang bita ng insidente. Sigun sa opisyal, tabi, posibleng subuot na padpad lang ini sa lugar muli sa maukol ang dagat sa manakaaging aldaw rason ng route ng panahon na namatay niya ito ito sa Rio Bicol. Manta nagtutubod man si Dizon na ang nako ang drone, ginamit ka na baka, ginamit lang ini sa navigational o communication equipment kang nasyon kang China. Alagad tabi ka ng David ang sa mga kababayan sa isang probinsya ng Catanduanes dahil igaw sa paghadit sa baka kung ang sunod na naman sa kupon kang grupo kang nasyon kang China ang kadagatan sa kang isang probinsya kang Masbate. Alagad sa tao yan na paghadit sa mga kababayan na Masbateño nagkahayag ang langkaw na opisyal kang PNP Bicol na dai mag-adit sa doon pa naman nagluluwas ng ginigibong investigasyon sa PNP Navy. Pero natutubod ang PRO5 na sana dahil man nga talaga ispiya ini sa kung araw pa ng ispiya makahirap man sa tuyang mga kababayan dyan sa Masbate o na kung ang paghanap buhay lang iyo ang pagsisira. Yan sa itong informasyon hindi sa location para sa RTN, si Kayara Tiramda, ito Cáceres, reporting. Report! Salamat Karondang Raquel sa mga dugang mo pang informasyon ali dyan sa luwas. Back to back, nasa linyaman si Ate Glenn, pasok. Okay, salamat sa Karondang Philip. Maraming nakakasal sa mga nagkantapay sa tuya. Pananggad na untok ang mga video okay. Digdi sa location ko, daw pa sa video okay. Garon niya ako nabitin pa sa pagsabat sa bagong taon. Dagdag nga itong informasyon, ining National Museum of the Philippines sa Bicol, makukuha ini Karondang Philip dyan sa partikan na Busay sa Dalaga. Haramilan sa Tagsawa Ruins ang pinagdadadayo ng mga Bicolano. Ining lugar na ini, naserbihan ang nasa 40,000 na turista kada kaaging taon asin bukas ini arwal daw niya na 2025. Na-record ka National Museum of the Philippines Bicol ang kabilugan na 40,000 na bisita kan 2024 na compared to ini kan mga lokal asin mga turista sa kung patunay kan padagot na interes kan mga tao sa kultura asin kalikasan digdiman sa loob kan Rio na Bicol. Sa pinagpaluwas na statistika na kapagatod ni average na 3,300 na turista kada bulan last year ini. Pinakalangkaw na bilang kan bisita na record kan Enero 2024 kung sa'y nagabot sa 5,506 ang nagbisita sa nasambit ng museo.
Mientras tanto, pinakapopular na serbisyo kan nasa mitang lugar, iyo ang libreng guided tour kung 10,705 na bisita ang naserbihan kay ni. Tampok sila sa mitang museo ang exhibit na iguanin Taragat na Bicolandia, Land of Volcanoes, na compare sa karapat na galeriya kay Barang Digdi ang botanical, zoological, geological, as in mga specimen na naglaladawan ka na sulamenteng istorya kan kalikasan sa Bicol. Tinutukoy kay ni ang mga bulkan sa riyon kung paano nabilog, pati naman ang mga geological na istruktura, mga kadagaan, mga gapo, mga fossils, mga pananom at sinayok na makukuhadig din sa Laocan Bicol Region. Sa luwag naman ka na museo, tampo ka hardin ka na volcanic rocks, butterfly garden, as in nursery ka mga pananom na may economical na importansya din sa Bicol. Igwaman in viewing that na interong matatanaw ang vulkan mayon. Mientras tanto, pinagpahayag ka National Museum Bicol ang sindagbat na schedule na magkataon in March kada na pagkakataon sa mga bisita. Poon Enero 6, ang unyan na taon, bukas ni Arwal daw, poon alas 9 linyaga, sagpod alas 5 ni na pagkahapon. Kaya duman sa mga mahilig na magpasiring sa mga lugar, urugan naman sa mga sabiring lulunadan, sa rin sa pinagdaduduman ng ngumyan, ini pong National Museum of the Philippines, diyan sa Bicol Region, dyan ini sa Partikan Busay sa Daraga Albay. So yan karon ng Philip at tutuloy ang gagdag na informasyon, balik sa action sa Bapag Barata, Leonard Liares, reporting. Salamat Tiglen sa mga heras mo pang informasyon ali dyan sa luwas. Paano po kita nga 33 minutos makalampas na alas 8 nin pagkaaga. Morning ki dating konsyal architect sa ni Maestrado ka na siyudad po nin Iriga. Yan palan sa Barangay Santiago, digdi po sa siyudad kan Iriga, nadakop na sarong pamilya na posikit na mga parahabon. Parahabon ninyo para ransak nin mga kubo na kinukuan mga gagamitan sa pagtatanom. Sin dati na po yun dakol ang record sa Barangay Santiago. Na apelyido na Caryo. Naka-blatter po ini, dakol nan blatter kay ni dyan sa Santiago, digdi po siyudad kan Iriga. Ngunyan, winarni nga na ini ni punong barangay Manoy Digoy Salcedo, na kun liwat madakupan pamilya kay ni na mga nangahabon yan sa Barangay Santiago, digdi po sa siyudad kan Iriga. I-repair na ang reklamo duman sa dyan sa PNP Iriga. Salamat nadakop man giraray na warningan an parahabon dyan po sa Santiago digdi sa siyudad kan Iriga. Pero igwa pa yan mga pag-iriba dyan, bako sa naman yan. Na mag-uruuntok na ang mga parahabon dyan sa siyudad dyan po sa Santiago digdi siyudad kan Iriga. Pigpupo na naman kamong warningan. Nagkakasiribol na kumbaga haloy ng panahon po yan dyan sa Santiago ang parahabon na yan sa rong pamilya na apelyido na Caryo. Pistado yan kan mga taga Santiago, taga dyan sa Balugo. Kaya ingat-ingat man po giraray kita daw ang ani winarningan natay kadakol pa mang giraray dyan. Bako sa ng mga parahabon. An para chinsonin nyo kadakol po dyan pati para chinsonin kahoy.
Ano yan taday na sasarampulan mga barangay official dyan na kumbaga turok loon baka mga butante man kaya ni kapitan. Yan po ang magin panalmingan dapat kumbaga ipautob implementar ni na tultol ana lay pag-abot sa barangay tanganing day mag-abusan iba po mga constituentes ka na barangay Santiago digdi po sa siyudad kan Irigata dyan kaya grabe ang palusot dyan kaya nga niyan mga paraabon dyan kung minsan nadadakop itong paraabonin lang ka pinagreklamo nadakop dumana sa San Ramon dyan sa Banwaan ka na buhi sinakusulang ka mga tugang panyatong itom may kaginibuhan. Diyan po sa Santiago, kumbaga lusot-lusot kaya yan ang problema dyan na iba lusot na dyan sa Banwaan kan buhi. Pwera pa kayo itong mapasiring na digdi sa may barangay Santa Elena, digdi sa Iriga. Sa dyan, lagbasan ang mga tinampo dyan, kunyaw na sa bukid, ay mo na yan basta masisibol. Kung mayong mata na naghihiling sa sainda. Kaya dapat dyan, ang gabos na kanto, pabugtakan ni Kapitan ng CCTV. Kung kaya kan barangay na punduhan. Itong pasiring sa Basikaw, itong pasiring sa barangay Dilapi. Kung gilid po kaya kan irrigation dyan sa barangay Santiago, itong Basikaw, kunya na yan, lagbas yan, barangay San Ramon. Pag duman man sa petas kan bukid, lagbas na dyan sa barangay Dilapi. Kaya kadakol dyan kan lulusutan. Digdi man sa Oritaas, pag pasiring sa sentro kan Iriga, lagbas man dyan sa may barangay Santa Elena. Kadakol pong pwedeng mga agihan, lusutan, ang mga para illegal, para habon, dyan sa barangay Santiago. O kung duman man sa Inutan, Del Rosario Banao, lagbas na yan Los Angeles buhi. Kunyan ang mga exit point po dyan sa sinambit ng barangay. Pabugtakan ni kapitanin mga CCTV camera. Tanganing mayo dyan magparagibonin mga kabalbalan sa barangay Santiago. Digdi siyudad kan Iriga. Tapos maging high-tech. Amak mo yan kung gabos na kanto. Kan itong mga exit point. Kan barangay Santiago. Igwana po nin mga CCTV camera. Masikat ang barangay Santiago. Only in Iriga City ngayon gabos na exit point, igwang CCTV camera. Nganing mahiling so mga nag-illegal nangahabon dyan sa barangay Santiago. Nadaugon pa kayan ang barangay San Francisco. Kaka San Nicolas. Nagarog po kayan sa bagay. Simple sa naman yan. Kung gabos na exit point, may CCTV camera ang barangay Santiago. Pero dahil pa man yan magastos din milyon. Mga $500,000 kayan. Bawas-bawasan na muna sa budget kan mga barangay. Dapit sa mga kung ano-anong okasyon. Sa disaster. Minsan mga sa disaster. Pigpaparabudgetan. Mayo manin kalamidad. Sayang bagaan kwarta kan barangay. Di ba di sa Iriga, ang budget, kadakli sa disaster. Malata, puro na sa nabaga mga auto na mga mamahalon, pang rescue, ambulance, maray kon kadakol permi kan mga na-aksidente. Ito man yan minamawot, kundi, masad-pasad bagaan mga rescuer, ambulance, tigdi sa Iriga. So sabihin, sikat na kita sa pag-rescue, ay inda. Kung may bagyo nga may bahad, ay mo nakaka-rescue bagayan, harain yan. Yan ang napot dyan. Daw nagdadaraman lamang yan in relief kung nagbabagyong mga pan-rescue yan kan siyudad din Iriga. Minsan grabe ang gasto sa milyon baga ni binabakal sa mga bihikulo pong yan. Inisa ng mga ambulance na ini. Tapos itong mga garong mga Hilux na yan, Toyota, mga pan-rescue. Kaya dapat po, bakong arog kaya na sistema, kadakol kitang pwedeng budgetan na makakatabang dyan nga ni sa merkado publiko kan Iriga. Hilingonin do, sabi may mga CCTV camera dyan, tanganing mahiling, an para subsob. Ano yan
sabi, bawal na mga trapal. Ay, nangawing-kawing lugod ang trapal dyan sa Circumferential Road. O, daya na hiling kan CCTV camera na pigparabugtak dyan. Anong ginigibo ni Fatima Adayo, market supervisor ka na iriga? Kan Disyembre da, Mayo, hain. Baka nagdadayo man kung sain-sain si Fatima Adayo ang market supervisor. Kakaiba man ang pigsusupervisan ibang lugar. Puro bakasyon nga ako, konsumisyon nga digdi sa merkado kan iriga. Ngunya na panahon na Pasko saka nagdadangadang ang New Year. Ay inda pag-arog po kaya ng dalagan kan iriga. Pero ang masabi ko kaini, dawa turog dahil nag-aariba. Pero nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tadi Karondang Philip, Nadi Matulinong, ang pagsabat ng bagong taon ibig sa probinsya ng Camarines Sur. Base yan tadi sa pinagpaluwas ng assessment Karondang Philip ng Camarines Sur, Provincial Police Office. Igon sa naging kapayagan ni Police Captain Lisa Jane Altesa, ang tagapagtaramkang TPO, ibig sa probinsya ng Camarines Sur, ipigbanggit kayo inamayo man magabat na insidente ning pagkaparibok sa selebrasyon. Mayo man silang nairehistro na iligal na nagpaputok ng baril. Nasa 410 ang nakumpiskang boba o ang pinagbabawal na delikadong improvised cannon. Katakot kaya tadi Karondang Philip may naging kapayagan si Altesa na sigun sa naging kapayagan ni Provincial Director Police Colonel Virgilio Olalia ang Dabos ipasalamatan kay ni ang Dabos na nagmantinin ng katuninungan ibig sa probinsya ni Camarines Sur bako lang ang mga nakadeploy para sa kayusan sa pagsabat ng bagong taon kundi pati naman ang mga nagsakripisyo duman sa Andaya Highway. Dakula subot ang naging sakripisyo kanlado kang PNP asin kan sa mga tuwang ng traffic management kang papaulion na iligdi sa Bicol kan nakadihis na holiday season. Katakod kayan tadi Karondang Philip ipig pagsabi pa man ang tagapagtaram kang PPO sa paagian ni Ma'am Jane Altesa na kung natapos na sinda sa pagmantini kang pati orden sa pagsabat kang holiday season, ngunyan naman ang pinaprepararan kang lado ka mga kapulisan igdi sa Rio Bicol ang pagsikad kang pagkakampanya kang national orog na itong sa mga senador, mga party list na maluwas laog igdi sa interong kabikulan kaya ang sa pasangunyang pala nagkakaigwa ng coordination ang mga kapulisan sa mga LGUs at maglalatag sila kang mga precautionary measurements para sa pagsikad kang kampanyahan sa national figure sa maabot yang na January 12, 2025. Yan ito po yung heras na informasyon, halos sa location, Raquel Cáceres, reporting. Report! Salamat Gerara Itabi Karondang Raquel sa mga dugang mo pang barata sa lado lokal. Nagbabalik man si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Okay, salamat sa Biliwat Karondang Philip. O sa aga pala, piyesta na naman dyan sa Inorogan. Kumusta duman sa mga maharanda orog na dyan sa parting yan kan Inorogan Chapel sa Barangay Santo Domingo kan Siyudad kan Iriga. Baka magkaigwa na naman na programa arap kan sarang taon kung saan mismong pinagatindiran ang banal na misa ni Mayor Rex Cuba Oliva. Dahil ko lang aram kung ngunyan na taon na liwat na magkakaigwa na simpleng programa dyan ang lokal na gobyerno kan Siyudad kan Iriga. Pinaglalauman dyan Karondang Philip, may pa, madiklom pa ang mga may kuya, may panata. Naglalakaw na yan pasakap duman sa Inorogan Chapel para makapagsimba sa agang amay pet sa 4 na bulan kan Enero. Ate Glenn, daw nga ni mayong panata or aldaw baga may mga nahiling ako dyan na ang panata mag-jogging? Iyo, ang lugar kaya pagkapasakat, ginigibong itong agihan, itong mga nag-jajag,
nagja-jogging day man mismo napasiring. Naagi lang dyan, pero itong iba, nasakap talaga duman sa chapel para magpangaji. Itong mga bikers, lalo na pag Domingo, pag kuyan, waraming trabaho, kada ako talaga kan mga nagpapasiring, nagrorota. Diyan sa parting yan, kan Inoroga, nasakot kan Barangay Santo Domingo, kan Siyudad kan Iriga. Ano daw yan? Baka man daw nagde-date lang. Ano ba karon nagde-date? Come again? Ano ba karon nagde-date dyan? Ay, ko yan. Sabagay, normal lang na may mga kairibanan, pwedeng pamilya, barkada, o kaya special someone. Pero pag abot dyan, ang lugar na yan kaya, sagrado. Dapat digibuhon na dating place. Kunya, dyan, wala man nagbabawal na mag-ilusyon, magpasiring dyan. Pero dapat ang gibunin do, magpangagib ako itong ibang bagay na nababalga ang pagiging religyoso o kaya pagiging banal kan sarong lugar. Sagrado nga pero kahit may mga istorya ng mga dyan, may mga nabarita na iguana dyan mga sex scandal. Ayan ang na problema. Pero kan magpasiring ako dyan, kan sarang taon, sa pinagbibisita ko man yan taon-taon karandang Philip, may kuyan, may oras na lang kan pagpasiring, pero hasta lang alas 6 na banggi. May bantay dyan, dapat alas 6 oras na dyan yung magpasiring. Sabot sa iyon, maghapon pwede magbisita. Pero dahil na pwede nga boto ng diklom dyan po sa lugar na yan, tagwa dyan permanente. Itong stay-in na nagbabantay dyan. Kaya... Dahil kung aldaw man sa mga nagde-date, alangan man na mabantayan pa yan. Dahil man limitado ang oras dyan pag aldaw. Maski pa paano, karandang Philip, pag maliwanag, garo maduang isip man na mag-ibunin malain pa pwedeng mahiling, maliwanag ang kapalibutan. Pero kung banggi na talaga, dahil na pinagtutugutan dyan itong mga pasiring dyan. Garo kayo may mga pahiplian da dyan sa gilid kan simbahan, ay kan chapel? Ako yan, may anaram ko dyan, sa chapel, kung mahiling mo mismo, igwa dyanin garo istaran itong nagbabantay kan lugar. Kaya dahil na pwede itong mga isay man na may siring na kaisipan karon da Philip. O kung sa CR, paano yan? Dahil naman yan masunod ang bantay, alangan man. Ay, ako yan. Siyempre, ara mo man, na-estimate man kayan kung anoan na pwedeng gibuhon. Halimbawa, mafia, dahil na pwede magsanay dyan ng haloy. Kaya nga may bantay ko, siyempre, ang matakayan, nagmamalis siya yan kung ano ang pwedeng gibuhon kan mga nagpapasirin sa lugar. Maray kan, pero may CCTV, maski sa luwas kan CR. Maray kayan, karondang Philip, kung mapasirin dyan, ito talagang i-respect ang pagiging sagrado kan lugar na yan. Sasaruyan sa sagradong lugar sa siyudad kan Iriga na dinarayo, makulang kan mga Irigenyos, kundi ini pong mga kababayan pa, halip po sa ibang banwaan, kan Rinconada area, and garo grabe naman ang pagpakarnay, malangani. Kundi ako napapasala, may grupo, ini pong mga yaong sa Iriga. Si Sir Alan Pan, garo sa ini sa official dyan, si Sir Edwin Panchado, may mga kuyan, pagpapakarhay, kan Inorogan, tanganing mas lalong maging na presentable. Si Engineer Monmon ngo. Karandang Philip. Day ko lang araman kumpletong listahan kung mga sa ang mga opisyalis dyan. Pero, ito, anaram ko si Elmer Potencio itong dipunto kay bahan dyan. Ayun nga kaya lang wala na pala siya. Wala kaya sa listahan kang bilog na opisyalis dyan. Dahil ka ba nag-opisyal dyan, Ate Glenn? Ayun, nagpapakarakay asin kagpadrina kay nitong lugar kan Inorogan para mas maging presentable, mas maging magayon, nagiging tourist spot na yan, tourist destination sa syudad po kan Iriga. Kaya sa aga, ang tabayan na lang niya to kung ano ang mga magiging programa. Alagad kasabay ka ng kapensahan kan Inorogan, ang sabi ni Ma'am Mali sa Jane Alpesa, ang pagkapagtaramunyan kan PNP Kamsur, amabot pa lang sa aga, nauktabas udma sa aga po ini gigibuhon, ini pong pagbisita kan sa Kuya Kinship PNP sa Kamsur. And magkakaigwan ng programa dyan sa Kamsur PCO,
garo dyan nga ni mapangudtoan sa tuya pong CCNT at bago kita dyan sa Banuan Kanduti, Camarines Sur. Kung sa igawa nga ni kanang invitasyon sa media duman sa mga available sa aga, pwede po bali para po sa chapel. O kaya kuya, blessing pala ini kan New PNP Chapel sa loob mismo kan PTO. Kaya magayon ini ang senda mayon na bisita si Chief PNP, si General Francisco Marvil, karondang napilit. And pagkatapos kaya, mabiyahin na po pati rin dyan sa parte kan Lupi para po hilingon, ini pong sitwasyon kan Agday Highway. And mabisita man kay Kuyan sa sarong parokya dyan po sa Banuan Kanduki. So yan po ang mga kaganapan na mangyayari po sa aga sa dapat na rin di mapasiring. Ito aktibidad sa Inorogan o kaya ang pag-abot ng CCNP sa Kamsur PTO. Tigdi ka na lang sa Inorogan at tiglintara ni. Sa bagay, may pa, madiplom pa, yaon na mga kuyan dyan, mga may panata, nagsisimba na dyan, nagpapasiring na sa Inorogan. Si Chief PMC, bandang Ubtuman, so pwedeng duman ang gabos, karandang silip. Basta may chopper, Kamagen? may helicopter, Yan, ano po yan, siguro maaraman si Ma'am Jane, si Bala siya mga pudan niya po, para makapagtawa ng ibang detalye ka nasa na pong mangyayari sa aga dyan po sa Kamsur PPO, kung saan expected ang pag-abot ni Chief PMP Marvin. Niya po, nakabuti ni Madubana, may pa dyan kay Mangogan, and syempre, bandang po duman sa Kamsur PPO, saan na importante karoon ng pilit. So, yun. Maray kaya natin Glenn, iapot mo kay General Marbil kung anong masabi niya ka itong nako ang subuot drone dyan sa San Pascual Masbating pagsasadiri kan mga Chinese. Yung nga rin ba, maray nga rin sa nako ay ito, grabe pa lang ang nako yan, servisyo kayo parang napilit sa monitoring, surveillance, grabe itong kakayahan para makapag-monitor ang nasambit na pong bagay na na-discover dyan po sa karagatan na parte ng Sumate. Yan ang pasasalamat kan PRO5 o na naman sa nakadiscover kan nasambit ng bagay. Yan ang totoo yung mga ipapalo at hindi ka location, hindi na biyawin sa report. Salamat Ate Glenn sa mga dugang mong informasyon pa hali dyan sa luwas. Napit sa pag-abot ni General Romel Marbel and PNP Director General Francisco Romel Marbil today ko kaya ang kunya na maray basta General Marbil kan PNP ang bistado ko sa nakayang mga General Biares Jerry Pornalisa Biares Nabwa like Singapore. Papakonsilo lang po kita. Tayo lang po yan ang mga bestado kong general na police. Tapos si General Andre Dizon, ang regional commander kana PNP Bicol. Sa mga colonel, ay namuunatan, iba rin mga colonel problem. Maray pa sa mga major, ang bestado ko, Major Andrio Alcomendas, Chief of Police kan PNP Pasakaw. Babalik man si Karondang Raquel, pasok. Salamat tabi Karondang Pilit. Pajagos na asin ipipapautob na sangunyan kang Albay Veterinary Office ang border control measures para maibitaran ang pagpuriyat kang African Swine Fever o ASF sa naunang bisa ng probinsya. Sigun sa naging kapega ni Dr. Pancho Milla ang pamayokang Albay Veterinary Office na ang sa indang opisina padagos sa nagbabantay sa pagluwas asin paglaog ni mga hayop sa indang probinsya. Ipigtarang kainin na igwas nila mga nagkapir ng checkpoint siring naman sa Banuan Kang Tiwi, lalo na igdi sa probinsya ni Camarines Sur, Tiwi Border,
Camarines Sur TV border, sa may Pulangi, partikularmente na sa Bato Agos border, na parte Kambunbon sa Banwaaning Libon, naging sa Piuduran Port, asin sa Daraga, partikularmente na sa Sorsogon Albay, Birding Point. Yan sa estante picture ang pamintang opisyal, nakairiba sila sa pagpapautob ka mga lakdang ang mga lokal na gobyerno sa naunang bita ng mga lugar. Yan ang itong informasyon, halik sa location, Rafa Cáceres, report nyo. Salamat Geraray Karondang Raquel sa mga heras mo pang informasyon. Wala po kitang 55 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Antes po kita magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Nakagat ika sa ayam? Iravax mo na yan. Nakalmot ika kaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat. Serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine. $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kayak mayang na. Saan na kita? Sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taas na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinandinho Arani Sayusan. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, cool body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic. Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Sa panagos na pag-asigura, daan pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons. Mantinido, pinagmarhay, kan Ngo Brothers. Nadai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angled bars, asin iba pa, tasigon sa mga eksperto. Nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales, asin posibleng magdulot pa nin diskwido. Kaya
sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine Standards. De kalidad, asin sigurado nasa tamang standards. Asin safe ang sa imong pamilya. Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan poon kadto sa Gungunyan. Pamilya padala, ML Kwarta padala mula sa M. Lulier. Mabilis, madali, maaasahan. Kwartang pinaghirapan, pinag-ipunan sa M. Lulier. Ang pinagkakaingatan, padalang kinakailangan, labis na inaasahan. Mabilis makakarating sa paroronan. ML Kwarta padala, pamilya padala, padalang galing sa puso. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na po kitang 2 minutos. Makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Kumusta sa mga parantabay niya to? Diyan po sa Antipolo Old Nabua Camarines Sur. Ki retired Air Force Alex Celeste. Ki Grande Asinman. Ki dating Kagawad Lou Villano. Siyempre ki Consal Manolo Oxano Luzon. Konsal kan nabwa na mahigos na kulan na nagiginibuhan na pagtabang sa iyang mga constituentes dyan po sa Banuan kan nabuan iba dyan na konsal damang basang kuno oro sa nga abante atras ang ginigiribo pag-abot dyan sa sangkuni ang bayan kan nabwa aprobar ngaya kan mga pag-utang kan lokal na gobyerno kan Banuaan nin Nabwa magparasunod-sunod sa ngaya sa Timuan para sunod sa kay Mayor Persembulan saka sa Timuan ay napangyayari. Pudan po niya to si Attorney Pichi Alpilorta makakaulay po niya to ngunya na pagka aldaw kung ano man an sa iyang mga magiging mensahe napit sa ngunya na taon o ining New Year. Kaulay po niya tungon niya na pagkaaga si Attorney Pichi Alpilor
kan siyudad ni na Iriga. Attorney, good morning po. Good morning po. Good morning po. Tagabos na nagdadangog sa imong programa. Digdi po sa RPNDCKI, live po kita ngunyan. Attorney, ano po ang masabi mo ngunyan na taon na pinagsasabing Year of the Snake? Ano po ang magiging mensahe mo man sa mga taga-Iriga? Siyempre po, dahil bagong taon, dapat po pirmi kitang may bagong pag-asa, pirmi kitang maghigot, dahil malingaw magagdi, magagating tabang sa mahal na Diyos, sa mga ginikibot sa araw-aldaw. Pero siyempre, ang New Year kaya, it's a new start, no? It's always a chance for a new start. Kaya, siyempre, para sa mga Irigenyo, kailan kita mawakan pag-asa para makamit kung ano man mga pangarap. Yan po. Pag-abot po sa mga nangyayari, digdi po sa siyudad kan Iriga, ano po ang pwede mong masabi na kumbaga sa ikakauswag pa ka na Iriga? Kadaakul pa po, no? Siguro, sa kuya lang ang importante, maghigusma ng mga public officials na, no? Dapat man maging observant, no? Sarong aldaw, naglalakaw-lakaw ako, kadakol basura, mga basic. Sabi ko nga ni, mga basic lang ko na dahil na kukumpli. Yan. Saka importante ang maging mapagmalasakit sa kapwa, sa may vision. Importante sa sarong leader, may vision. Yan. So, medyo yan ang nahihiling kong medyo kulang sa Irigangon yan. So, yan po. Ini pong pag-abot baga sa sentro kan Iriga na talagang nagkakagurumok ang bolos ka na trapiko kung may okasyon saka kung rush hour. Ano po ang pwede mong mai-question ka ini? Okay. Actually, before, nahiling ko na itong ginibo ni Mayor Madel Nagaro, nilagan niya ng tricycle lane, tapos igabag tindang napod yan itong coding system, no, para sa mga tricycle. Magayon na question ito. Ngunyan baga may nahiling akong pagbabago, nagaro may tricycle area na madig sa left side. Pero siguro po, saro pa na pwedeng gibuhon itong ang parking po kaya mayong order ang pagpapark sa gilid. Basta kung halik kang nabwa, maglaog ka sa highway, din sa highway 1 na yan, talagang left and right double parking. Nagpapark dyan. Kumbaga, sabi ko nga ni, makaya kitang MMDA. Kung may MMDA ko sa Iriga, marayo yan, kabus yan matitikitan. Yan po kaya obstruction yan sa Tinampo. Nakasaro man pong napansin ko, itong mga ambulance vendors, kadapol na ambulance vendors left and right, no? At any time of the day, medyo siyempre dahil nakaka-park itong damay area man for parking ang samong establishmento, dahil nakaka-park kaya also ambulance vendor. Siguro maglaag ng designated area for ambulance vendors na pwedeng dumansindang daisinda makakaabala sa agihan. Tamaski po ang mga supposedly walkway, no, itong sidewalk. May nakapark na auto. So, si mga tao nasa gitna na Tinampo naglalakaw. So, yan. I was wishing, I'm wishing na baka
dahil lang sa Christmas season. Pero yan po, pimi kong nahihiling oral daw yan. Kaya medyo disappointing lang, takulang po ang araw kaya nag-order duman sa, at the very least, sa pinaka-central business district ang Iriga. Saka na obserbaran ko po kan pizza 31 kan nagtalikod na taon. Ito nga ni pong paradahan kampadyak diyan sa Circumferential Road. Piga bugtaka na kan mga paratinda. Sabi kan mga para papadyak ay ano na ngayon eh. Siguro request magay kang mga paratinda, di ba? So actually, ang pagdi-decide kaya lalong-lalo na sa mga isyong pampubliko, no? Depende yan kung sisay papaurugon mo. Tagabus may interest. Di ba? So, dahil ko aram, siyempre, baka man tatapos na ang holiday season, baka man pagkarayunin da ulit to the mas na ninda, tatapos naman ang Pasko, baka si mga paratinda, palipato naman kung sa inyo. So, kasi ang tinampo yan, nagbako na kitang araw kang panahon na talagang, kadakol na po talagang, auto. Kadakol ng auto, kahit kuwan may designated parking area ka na. Yan, grabe talagang abala. Grabing abala ang ginikipok ang traffic. Siguro dahil ko na dapat pagpara sa roon yan, taaram namamati yan, oral daw, dahil ko nakaipuha na ipag-illustrate pa kung anong abalang nagigibok ang traffic. Kumbaga, dahil naman po pwedeng pagpara-elaborate ang mga traffic enforcer, market enforcer, kadakol man. Iyo po. Naniniwala ako na kapos man tinatry, gibon ang trabaho ninda. Hindi kulang siguro ang mga araw kayo, that's a lack of leadership po yan. Siguro dapat importante talaga na may solusyon ang nasa namamayo. May maisip lamang sa solusyon. Or kung siyang maisip, or ako, what I do is, para mo, mayo man monopoly of ideas eh. Yung sabihin, pwedeng, day ko aram ang kasimbagan, so makuha ka ng expert, pag-aadalan nito, maurulay ka mo, ano ang maray na gibuhon digdi. No? A leader should have that kind of humility, na magkonsulta, magagad ng idea sa iba, magdangog sa taong bayan, sa iling nindo ang maray na solusyon kaini, diba? So, very important yan. Dapat may transport summit kita. No, na pag-urulayan yan, kaibanan ang bako lang ang mga nasa transport sector, kundi pati ang commuting public. Diba? Dapat may igwa kitang arog kayo ng mga pag-uurulayan paano masolusyonan ang problema sa traffic. Saro pa nga ni kayan attorney ning dagdag perwisyo pa sa mga taga-Rinconada ang pagkakagaba-baga ka na waras o itong tulay dyan sa may San Agustin. Ay, Diyos ko, sinabi mo po yan. Ako, ang greatest fear ko, ako nabubuhay ko sa Iriga eh. Yaon dyan ang negosyo mi, yaon dyan ang eskwelahan mi. So, very important sa ko, ang Iriga, no? Na dapat accessible siya. Dapat accessible siya. Dahil, na-experience na yun kang Christine eh. Kang Christine, the first two major access areas or access roads which is Nabwa and Baaw, talagang submerged. And worse, itong Baaw-Iriga Bridge, no? Sa Waras, naputol ito. So sa ina ko nag-agi, no? Sa bukid, no? Nag-agi ako sa Via San Ramon Sagrada, no? Duman ako nag-agi. But then, dangerous pa man giraray itong tinampo sa Sagrada ta nagwa one way na duman. So pag nagka problema ito,
masakit na, no? So, nagapot-hapot nga ni ako kung may agihan, haling masuli, paninyo isus bato, direct sa San Antonio, just in case. Kaya baka pati Santa Cruz baon man, dahil ka naman magiging accessible sa masuli. So, what are our other access points? So, ang mga arog yan, dapat pigaadalan. Ako sa rong negosyante, pigaadalan ko yan, ta-important yan sa ko. So, dapat lalo pa ang mga nasa public service, no, mga ilihidong opisyal, dapat pigaadalan niya. Tanganing piparasyon, di man piparam kita. Diba? Oh, sakay Anong din mga tinampo yan? Dapat makarayo na yan. Opo. sakay ni pong spillway digdi sa may barangay San Jose nasaro sa ginigibong alternate road kan mga taga Rinconada tangay makalaog digdi syudad kan Iriga. Iyo. Ang problema dyan, day ka man dyan pwedeng day pwedeng agihan ning mga, ang problema dyan, day pwedeng agihan ning mga heavy loaded na mga bihikulo. Yan ang problema man duman. So kung ang komersyo talagang nalilimit siya, tama, maagi kang nabuha, grabe ang traffic duman. Saka kun minsan po baha man ang nabwa. Exactly. O sa ina maagi, so sabi yung tanang 18-wheeler na may daradarang vegetables. Yan ang sarok ang kinakatakot ko is ma-isolate ang Iriga. Na-experience na yan katong Christine, saan kita nagsasaod? O sa San Agustin kita nagsasaod. Ang sentro talagang inaccessible. Sarado ang mga tindahan. Kato po, naubos mang giraray sa mga grocery dyan sa San Agustin. Tapos digdi man sa Naga City, problematic man, tamayong may paubos naman ang goods. Nagsaod ako sa Pili, saka sa partido, sa Goa. Duman ako nagsaod. Ning ito bagang pinanaomi kang na-release kato, duman ako nagsaod. Sa Iriga, nagpapara na si mga goods. Sa almost patatapos sa susimana dahil pa nawawara si tubig. Yan ang danger sa to. Kaya sa kitang mga Irigenyo, we are very resilient. We always prepare for the worst. No, ako nagdakula ako na talagang firming may extra sarong na pag magbagyo, mabubuhay kang maskyo lamang 2-3 aldaw. Kundi ang problema ta po, dahil lampas ng 3 aldaw ang bata, no? Kung minsan nga po, simana na. Simana na. Exactly. O, duman po sa UNEP, nalaog mi ang UNEP. Imagine mo Tuesday so bagyo. O Friday nakalaog may tubig pa hanggang tuhod pa. Absolutely nawara sa tubig Saturday. So that's Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. That's 4 days. 4 days bago mi nalaog sa eskwela. So, I'm sure maray-ray pa sa estado kang UNEP. May mga mas mababa pa. O sa ibang eskwelahan po. Na lugar. Oo. So, yan ang, we should be proactive. Lalo na yan, summer na naman. Dapat habang mainit, pag-isipan ta na ang mga mangyayari pag mauran. So, yan ang pagiging proactive. Kami nga ni sa unit, sa mga activities, really, ma-second floor na kami. No? Kumbaga, dumana kami sa second floor, sa mga admin offices, may papalipat nila. Actually, aloy na dapat yan na in-implement ni. Kundi, para mo, si mga baha, kaya kang nakaagi, nasa nang gatuhod. So, kaya naman. Kundi, binigla kita katong Christine. So, saro ito pang dapat na adalan na talagang iyon na yan ang magiging, maski sinasabing extraordinaryo itong pangyayaring ito, iyon na to ang magiging template ta or magiging kapag
Yes, kumbaga iyon na yan magiging background sa tuyang mga DRRM preparations, no? So, yan. So, siguro po, yan, ang naiiling ko, yan ang dapat na parang namaray DRRM. So, we are very vulnerable, traffic, and taaram po nindo ang Iriga is the center really of the economy of Rinconada. Mga bangko yaon dyan, mga kadakol pa manggiraray nagsasaot sa Iriga, maski nga ni medyo mahal-mahal. Maski, sabi ko nga ni, makitang mga maski as far as their district albay, sa to mabakalbado, sa to nagduduman, mabakal ning kung ano-ano, because kumpleto man makahit pa paano ang Iriga. Kita ang maski sa politika, lalo ka politika, kita ang pighihiling, no? Lalong-lalo na po digdi sa Camarines Sur ang tinututukan ka na iba pag-abot sa politika ang Rinconada. Ay, iyo. Ang Iriga, garo kung di ako nasasala, garo pang duwa na kita o pang tulo na pinakadakulang LGU, no? And sa Camsur, kita lang ang syudad. Ang Naga City na man nagbubuto sa Camsur. So, dakula talagang contribution kang Iriga pag abot sa lado kang politika, lalong-lalo na sa eleksyon. Yun. Kaya nga ni tigiling, kumbaga may mga nadadangog ako na kaya daigayong nakakonsolidate. So ibang banwaan sa Rinconada, itong oposisyon sa Rinconada, dahil tigihiling ninda sa Iriga. Kung ano sa behavior kang Iriga, kung may oposisyon sa Iriga, saka man sintama hiriro duman, mayo man opposition at that time na nagluluwas sa bago mag-eleksyon, no? Kung nag-file ako on the last day talaga, it was really a decision na nahiling kong kaipuhan kaya yung po, no? Taday man pwedeng mayong oposisyon, makumanggit ang diktadorya, no? So, kaipuhan may oposisyon. So, that's why I ran. Ano man po, attorney, masabi mo digdi sa Pulse, sorbida ka na Pulse Asia sa politika sa Camsur? I really think, no, as a communication practitioner, no, ang training ko bago ako naging abogado, sa akong journalist, no? Ang hiling ko kayan, sa ruyan na PR stand, no? Para mabago ang narrative or mabago ang mga topic ang tigo-orolayan. Karam nindo, nagluwas yan kang panahon na kumbaga binabatikos na maray ang mga namamayo kang probinsya dahil kang problema sa lupi. Itong traffic na almost pa Manila ka 22 to 24 to 28 hours. No? So, nakakautsindang maray duman. So, that's why I think they came up with this sinasabi nindang Pulse Asia survey. No, kadakol sa ko nagsabi, ara mo mayo akong, dahil ko nahihiling yan sa Facebook ko kaya mga post nila, dahil ko nahihiling. So, may nag-i-istorya na lang sa kuya. Ito ang link is a dead link. Kumbaga may nakalaag na link to the article sa Manila Bulletin Manda. Mayo, article not found. So, well, it really seems like it's false, no? May nagapot nga ni isa ko, igwa kayang Iriga City Chamber of Commerce. Sabi ko, day ko daw niya ako sigurado. Day ko man niya ako ako haloy akong naging director ako kang Metro Naga Chamber of Commerce, no? Igwang Camsur, Chamber of Commerce and Industry. Pero mayo akong nadadangog na Iriga City Chamber of Commerce. So, nakaigwa, dahil lang ako aware, bako lang siguro akong member. Pero mayo, tayo dato ang commission
Sinda ang nagpa-survey. Yun ang sabi. Baka bago na po yan na muknaon ang Iriga City Chambers of Commerce. Ara mo kadto, kang panahon ni Papa ko, very active ang business sector sa Rinconada, no? In fact, naging presidente man si Papa ko, tsaka active man si Daddy ko sa Filipino-Chinese Chamber of Commerce and Industry. Sa Iriga po yan, no? Yan ang mga aram ko. Ang Iriga City Chamber of Commerce and Industry, I am not sure. Kumagaday ko, tama kung nagigirumduman na igwa ka iyan. Igwa ka tong Small Business Institute, no? Igwa ka tong Filipino-Chinese Chamber of Commerce. Yan ang mga nagigirumduman kung igwa kita sa Iriga. Ako ang aram ko lang po digdi na grupo, Kiwanis, tapos itong Rotary. Iyo, tsaka may JCI man. Sa mga ubin, may JCs man kita. Yan, yung mga sinda si Buboy na natansyado ang dati na haluyo ko na. Yan. At day ko na aram po si Isay ang mga president or membro ng JC sa Iriga. Pero ang active sinda, active ang JC sa Iriga. Message mo na lang po sa mga taga-Iriga, attorney. Iyo po. So, syempre ngunyan ng mga panahon sa bagong taon, dapat magpanok kita ng pag-asa. Nagabos na bagay, gabos na inaagihan ta, igwang hangganan, igwang solusyon, gabos na problema, may solusyon. No? Panduwa pong mensahe ko, ngunyan na New Year, bagong taon na, 2025, maging critical thinkers kita. No? So anong ibig sabihin kang critical thinkers? Gabos na baritang nasasagap ka, dapat limitang iniisip kung totoo o bako. Kadakol kang taong gustong mag-manipulate kang ano ang naaraman pa saka ano ang paniniwala pa. Importanteng maray ang mag-check, no? Tanganing mag-fact check, no? Ako pag nagtrabaho ako sa dyaryo kang panahon, ang trabaho kong inot is a fact checker, FACT checker, no? Na pati ang mga pati ang pati ang spelling ang mga pangaran, check yan, mga dates, mga pag-abot yan, may study, dapat mabasa mo sa article, no? May mga studies, may survey, dapat mabasa mo mismo sa survey na pinaluwa. So, yan nasa kang mga inod kong trabaho. That's why, masasabi kong siguro, 95% I could spot, no? If an article or a Facebook post is fake or not, no? So, siguro, pangduwa yan, no? Mag-atid-atid ba kung basta makahiling ting post, totoo ini o bako. I mean, we will believe it immediately. So, pangatlo is, siguro panahon naman na isipon tang maray ang ikakarahay kan sa tuyang banwaan. We should care about our city because it is where we live. No? Ang mga malta sa buhay dyan nabubuhay, no? Dyan nag-uugma, dyan nag-ieskwela, dyan nagtatrabaho, no? So kaipuan, makialam tayo, no? Anong nangyayari ba kung ano ang namamati, tatatanggap punta na lang iyon nangyayari. Bako iyan normal. May mga bagay na bakong normal na nino-normalize pa na lang napapagal na kitang magpara pakiaram. No, sana day kita mapagal makiaram sa kung ano ang ikakaray ka sa tuyang banwaan, sa tuyang syudad. So, yun po yan. Happy New Year, syempre, sa gabos na taga-Iriga. And gusto kong pasalamatan ng DCKI. Di ba lang ako ma-interview? At least naaputan nito ako ngunya na biyernes na ini. Magdakulang bagay. No? Salamat, Sir Philip. Saka sa gabos na paglilipa po sa DCKI. Happy New Year po sa gabos.
Salamat po, attorney, na nagpaonra na makaulay ngunya na pagkaaga digdi sa muyang istasyon. Yan po si Attorney Pichi Alpilor Moraleda na nakaulay niya tungon niya na pagkaaga. Kumbaga, yan po ang sa iyang mga mission. Ngunya na taon 2025. Kumbaga, itong mga naobserbaran niya dapit sa politika, sa dalagan kan paggogobyerno lokal digdi po sa tuyang syudad, saka bako sa nang digdi sa syudad kan Iriga digdi mismo sa probinsya kan Camarines Sur asin bilog na Rinconada area. Dakulang bagay po na dapat maging responsable man kita mga namamanwaan, maraman ta kung ano ang mga nangyayari, kung ano ang mga pwedeng gibuhon na pwedeng makapagpaasenso kana sa tuyang lugar. Espesyalmente po ang syudad kan Irgasin man Rinconada area. Kung iisipon kadakol pong nakakaobserbar sa syudad kan Iriga, nagaro na babayaan na po kita pag-abot sa pag-asenso kan mga pagtaraid na banwaan, magin an Pulangi, an banwaan ka na Pili. Kumbaga, syudad man po kutan Iriga, kung di garo natatahuban na kan ibang mga banwaan sana, kumbaga kakompetensya kan syudad din Iriga, bako na nga ning syudad pag-abot sa ibang syudad, masakit tama na tapatan, makisabayan, arog kan Ligao City, arog kan Tabaco City, talagang medyo pero nainot pa kitang mga naging syudad kayan, syudad kan Iriga, kundi pag-abot sa pag-asenso kan lugar, daog-daog na nga ni kita kan banwanin na buwa, sabi kan iba. Sa banwan kan na buwa, 24 oras, inaagihanin mga bihikulo. Kita, alas 7 pa sana, mayo nang gawin nagpapara laog sa terminal. Mayo ng biyahe. Kaya yan po ang dapat na, baga mapakarhay ang sistema. Pag-abot sa negosyo, sa transportasyon, tapos dapat tawanin atensyon. Sabi nga ni kan sarong opisyal kan COMELEC digdi po sa Rinconada area. Ano man ngayon ining Barangay San Francisco ta kunsuarin nga sumay okasyon, ma Pasko, ma New Year, nagpapatinampo. Bangan palugod nga, hali siyang baaw, mapasiring dyan sa City Hall. Bangan palugod nga, nasasakitan na nga akong umagi, amak mo nga na paghaling San Jose, imbes nga mapadali man subiyahe ko, pasiring dyan sa City Hall, di ay na maagi sa sentro, dyan ako mag-agi sa Tarosan, uy tayo isinarado nga so tinampo nagpapasemento niya na panahon. Ay pambihira. Ito man yung kapitan kan Barangay Sagrada, si Melvin Barayoga, garo nga kaibahan mo to, pambihira. Sarado na nga si spillway kan San Jose, di lamang nga nagbugtak nin karato lang, bakong pasabol. Ay pambihira niya ako. Natutuyawan po ang Iriga sa kan Barangay Sagrada, ngunya ng mga panahon, dyan sa Banwan kan Baaw. Dapat niya magbugtak tulos ng warning device na bakong pasable ang spillway dyan sa Barangay San Jose. Yan pa sa ngaan kan Barangay Sagrada, si Kapitan Melvin magbugtak naman in karatula. Ay pambihira. Puro na sa mga katuyawan. Pero nakita kayo ni si Bukal, may
may nobling katayon. Ano ito nasabi ko na? Ay, pambira. Yun po yan na obserbaran niya to. Kaya sana ngunya na taon magkaigwanan pagbabago sa dalagan kan gugobyerno digdi po sa Rinconada area bako sanang sa siyudad kan Iriga. Antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa nagkakapiraliwat na mga hanap buhay. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS, good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. Bright Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit man siya. Hello, Bright Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom papaya, white rose papaya, yeah yeah yeah. Boom puti ka in 7 days, oh yeah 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa!
Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogbon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na po kitang 41 minutos. Makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Sana pangirit ako sa ibang mga politiko. Kung sa inan okasyon na rayaon man duman. Tapos kung minsan inimbitaran sa sarong lado, maski dahil man siya imbitado, nagduman, nasuya pa, pigparataraman na itong presidentiyan organisasyon sa sarong barangay, digdi po sa siyudad kan Iriga. Ay pambira, pag-arog na po kaya na ninaastakan mga politiko. Magin sports na nga kita, kung baga pag-abot sa politika, dahil kita maanggot. Maray nga ni tayaon ka man duman, tapos naanggot na da, ay pambihira. Patuan politika, dahil kita itong kumbaga kita na sanaan perming masunod, brasuhon ang mga kalaban, ay dahil po yan pwede. Kumbaga may mga nasa sagasaan kita ng mga sibilyan, mga suportadores, mga nagtatabang sa satuya, nawawara lugod ang respeto sa Indo bilang sarong politiko. Dahil po kita masambit nin ano man na pangaran digdi kung isang politikong yan, pero bistado po digdi sa area maray. Ibaan inaasta naobserbaran kan mga taga-Iriga. Bako pong arog kayan, ani pahiling nindo. Dapat kamuan magin ehemplo, modelo bilang mga politiko, digdi sa Rinconada, saka sa siyudad kan Iriga, espesyalmente. Report! Ayun, nagbabalik si Ate Raquel, pasok. Salamat sa dito, Rondang Philip. Uminabot na sa 50 ang kabilugan na ikurit na kaso ng fire-related injuries. Igdi sa Rayong Bicol sa pagsabat ng taong 2025. Sigod kay Department of Health Bicol Center for Development Regional Program Manager and Violence Injury Prevention Program, Johnny Ann Granido, na 26 ang nairiso sa laog kang nakaaging Disyembre 31 hasta Enero 1 presenteng taon at 14 kasuman sa suudma Enero 2. Nagyeno sa sidang datos sa probinsya at siyudad sa riyon ang may nairisong kaso, iyo ang probinsya ni Camarines Sur, iguang 16, sinundan ni ikang probinsya ni Albay na iguang 12, probinsya ni Camarines Norte na iguang 10, siyudad ni Naga iguang 7 at sa siyudad ni Naga iguang 5 kaso mantang suwites ang numero 1 inverto sa pagkakairido kang mga biktima sa pagsilibrar kang bagong taon. Posible man subuot na may mga naputukan ng mga dai na ikurit nindang 05 traffic-related injuries alagad bako sa Saint Sentinel site. Nagpakonsulta kaya daininda na isabay sa naunang bisa ng datos. Alagad sinawan doon ni Granido na ang dakulang faktor na pagpapautom ni mga polisiya at ordinansa
mapadapit sa pagbawal sa mga illegal na paputok sa bilog na Rion, Bicol. Pwede pa subot madugangan na bilang ka mga naputukan o na kung magpakonsulta pa sana mga biktima sinasa sa Enero 6, 2025 ang pagtatapos kan sa ilang surveillance mapadapit sa fire rocket related injuries igdi sa bilog na Rion, Bicol. Sa presente igwapang 4 na na-confine sa ilang sentinel site igdi sa Rion at base man sa ilang surveillance period mas dakol subot ang kaso ka mga nairis ngunyam kumpara kang pagsabat sa nakaging taon 2024 pangapunan kaini sa mga maputukan na dai pagbaliwalaon ang sila mga lugad at tulos magpasiring sa mga raming hospital tanga ni maibitaran ang pagkakaigwa ng infection na pwedeng supunan subot partikularmente na ang tetanus asin ang tetanus pwede subot ini makagadan kakinsay man na tao. Karondang Raquel, ako nga dahil na mga napipilan sa kuyang pigsa dahil manaputukan. Baka sabi karondang... Ano daw ang bulong ka ini? Baka karondang pili palangkaw ang sa imong sugar. Kaya dahil tuloy sa gihilom ang pigsa. Dapat pala dahil magparainom din purog ta grabe ang sugar kan purog. 25. Ate Raquel, dahil magparainom din purog ta grabe ang sugar kan purog. Garo yan kausa? Kuyanan mo kang kunyan gumabela, itong gumabela kang burak, kuyanan mo sa gitna, lagaan mo ning mata, saka mo itapal. Diyan sa may pigsa mo tabi karon dahil pilit sa kaning mahinog, makalawas ang kurabot na inaapot tabi karon dahil pilit. Gusto ko ang magtapal itong gumamelang burak na hobin. Pwede man, o kaya tabi karon dahil pilit, kung talagang makusog ang buot mo, kung gusto mo talagang marahayan, gumawa ka ng bote ng purog, itong bunganga kang bote. Ay, pambira makulogon yan. Kung mo duman sa mapakang, ano yan, kang pizza mo, sabay mo taklion, taloon mo, papukon mo ang bote kang purog, sigurado maluwas ka yan. Ang dapat ay luwas ka sa imong pugsa, sa makulog yan. Ito kung mapasa pa, mas lalong delikado yan. Dahil ka na dahil sa informasyon. Oy, pabutan ko pala ng happy birthday. Si Kuya Melchior Icho Brillas Martinez na celebra kasi ang kumpleanyo niya. And of course, happiest birthday kay Reverend Father Danilo Rosales Aguilar. Ang Cora Parroco Kampati Machuray na celebra man kasi ang kumpleanyo niya. Happy birthday, Father Dan. We love you. Halis sa location. Raquel Cáceres, reporting. Salamat karondang Raquel. Pakonsuelo lang po kita ta. Kumpleanyo pati ni Reverend Father Dan Aguilar na Cora Parroco kan Our Lady of Fatima Parish and Shrine diyan po sa San Isidro digdi po sa siyudad kan Iriga. Again, happy birthday Father Dan uno basang. Waso mga murumumpo na sa nasiton. Dahil magsugot, si Father Dan, iba yan mamoy Aray kon si Father Tito Olivat, dawa purig sana mo na. Alang, grabe bagan pagtuyaw mo niyan. Sa Prime Water, Iriga City Water District, maluya daan serbisyo, may mga barangay na nagpaparawara-wara daan supply na tubig. Hapot na isa kaya ngayon board president kan Prime Water sabi man kanina ngayon si Reverend Father Tito Oliva baga ngayon yan lang ano daw ang masabi kay ni Father Tito Oliva pwede nang wirik-wirik ka na sana ng mga bendetadong tubig tanin magkatubig wisik-wisik lang yan ngod nagsusuba lang po kita pero napupungot kaya ang mga pigsusuplayan ng tubig digdi po sa siyudad kan Iriga ani ba waraan supply na tubig dyan da sa Parina ay ano na yan bukid na parte na kaya yan ano na daw itong sabi ma-put up dyan in pumping station duman po sa barangay Santa Maria kung di ako napapasala kunya na baga ito? Santa Maria or Santa Teresita? Inagurara na ka ito,
gibuhan na ni na blessing and inauguration. Hindi karo dahil pa man nagpupungsyunar an gigibuho na pumping station na ito. Yan sa may tangod ka na Santa Teresita kayo dito, bako pa man Santa Maria. Kan sabi ka ito kan maghapot ako ang mayor pa ka ito si Mayor Maril Alpilor. Mga 50 million dan gagastuson ay sobra man niya. Grabe man, pumping station 50 million ay santisima. Maluho ang prime water pag-arog ka yan. Pero nagbabalik si Karondang Raquel, pasok. Salamat tadi Karondang Philippine habol na lang nato ini uli na ang naging kapayagan kang Philippine Navy mapadapit sa paglipat sa Seda ginigibo nindang investigasyon kay ito na ko ang drone diyan sa San Pascual, Masbate. Pinagkumpirma pa din sa hunyang Karondang Philippine Armed Forces of the Philippines ang paglilipat ng remotely operated submersible drone halin sa PNP, Philippine National Police, pati rin sa Philippine Navy, ini matapos na madupayang ka mga parasisira ang nasabi ng drone sa baybayin dagat ng San Pascual, Masbate. Sa presente nagsasagibo na ni Mahararong at mabusit ni investigasyon ang grupo kang Philippine Navy na matukoy ang pinagalian at objeto kang naon ng bita ng drone. Sa sarong pahayag, kinawan doon ni Armed Forces of the Philippines Public Affairs Office Chief Colonel Sefies Prindat na ang portampiyan kang pakikipagsabangan sa mga parasisira at hindi ba pang mga maritime stakeholders. Pinalayugan man pag-umaw ni Sestes ang pagiging alerto ka mga parasisira at sinansidang padagos na pakikisumaro sa pagbabantay laban sa mga hinahinala kadudadudang aktibidad kasatuyang karagatan. Sa ngunyan, itigsiguro tabi karon ng Philippine Armed Forces of the Philippines na padagos sa magtataon ng proteksyon sa maritime domain kanasyon, tanganing tugunan ang arka ng insidente at yung iba pangutan ng seguridad, tanganing dain na maulit ang magbagsak na mga drone sa ilma na karagatan sa ilma na lugar, igdi sa Pilipinas. Dugang na informasyon sa Lado Lokal, ako Cáceres, reporting. Salamat Geraray, Karondang Raquel sa mga heras mo pang informasyon. Dapit sa nako ang drone dyan sa San Pascual, Masbate. Natapalan pig turnover na sa Philippine Navy. Kaya mag-preparar ang Pilipinas pag-arog na po kaya na sitwasyon. Garo igwa ng mga ginigibong dagdag kababalaghan ang nasyon kan China sa Pilipinas. Magin mapag-ingat po kita sa mga arog kayong sitwasyon na bako na po yan na basta-basta baka itaaram ang mga kadagatan ta sa Pilipinas pinag tataanan na nin bomba sa iraro man kapalibutan. Ang mga Chinese, yan ang dakulang problema. Tapos ang kadagaan kan Pilipinas, ay pakasiguro, takadakol na po mga negosyanteng Chinese, Taiwanese, digdi po sa tuyang lugar. Di nga sa syudad kan Iriga, nadudominar na baga ang negosyo kan mga Chinese. Although, ba, mga Filipino-Chinese, kaya lang, wag pakatiwala angod. Ibaan na mga ginigibo sa tuya. Malay ta, ni barig di ba ka spy na. Iba po ang ugali kan mga Chinese, komunista ba yan? Pwedeng tiwalaan pag gobyerno komunista. Pwedeng magtiwalaan gobyerno demokrasya. Yan po ang naobserbaran ko. Ang Pilipinas gaya, garo grabe ang tiwala. Sobrang demokrasya ta. Itaram, linalaog na kita kan mga komunista. Paparakalaban ta, nasyon kan Amerika. Ngaya, CPP, Communist Party of the Philippines. Ano talaga ang pinaglalabanin doon? Pilipinas? O kalabanin doon US? An hapot kaya digdi?
Ani pong mga rebelding grupo, mga New People's Army, ako mayong surugan dyan. Kumbaga may mga ideolohiyan, sabi nga, ideology susunod sinda. Kaya lang, anong klase? Filipino ideology o Chinese ideology? Saan kalaban nindo? Amerika. Tapos gobyerno. Dahil maintindihan, dapat so totoong ideolohiya nindo, ipaglaban ang Pilipinas ba kung kalaban ang gobyerno, kalaban ang nasyon kan Amerika. Mapapasain po ang gobyerno tapag arog kaya ng sistema kan ipinaglalaban nindo. Makahirak ka itong mga apektado, lalong-lalo na sa mga barangay. Kung yan nagdadangadang ang eleksyon, ay guwa na naman yan mga maparahaga dan iba. Revolutionary tax ngaya, pambira-piranan gobyerno ta. Iba pa so tax sa gobyerno, iba so tax sa mga rebelde. Masay na sa namaduman ang mga Pilipino, pag-arog na po kaya ng sistema kan gobyerno ta. Gobyerno sa bukid, gobyerno sa digdi sa hubas. Kaya nangyayari kadakol buaya sa bukid, buaya digdi sa gobyerno. Ayaw na po kitang padumanan sagkod na arog ka ng sistema kan paggugobyerno sa Pilipinas. Ay kita nagkakasararo, ay talagang masakit na makuataan tultul na paggugobyerno sa Pilipinas. Tabara nga ang mga Pilipino. Ayaw man ibang pwedeng basulon sa dalagan kan gobyerno ta, kundi kitang mga Pilipino. Yun na yan, so panahon kan hapon, nga Pilipino tukdo, Pilipino tago, Pilipino tunto. Pigto tukdo, kapwa Pilipino, gagadanon kan hapon. Masakit pag-arog po kaya ng sistema kan gobyerno ta, digdi sa satuyang nasyon. Ta mga yaon sa gobyerno, si Gandurolak. Ang Vice President saka si BBM si kibagan iriwal. Dahil nang padumanan ang sistema kan gobyerno ta. Imbis na magkasararo si Vice President Sara Duterte dahil sa nasa politika, dahil nagkakasundo sa kasi Presidente Bongbong Marcos. Saan mga alipores kaya, ang mga nakapalibot, puro tentasyon na iba. Inetintaran si Presidente Bongbong Marcos kan iba man nakapalibot sa iya, lalong-lalo naman si Vice President Sara Duterte na gusto man kumbaga halop sa puder, sablok sa puder, gusto naman na maging presidente, kundi ngunyan pa sana nasibol na. Kuha ng aning impeachment na lalatag sa iya. Ay indang gobyerno tapo ini sa Pilipinas, mag-isip-isip ang mga Pilipino sa araw kayong sitwasyon. Kita ang mga nagtitios na namamanuan, kita po ang apektado. Ma-eleksyon na naman, sana makapili kita ng mga tultul na leader. Tultul na mga gobyerno sa Pilipinas. Kung arog na po kayan, ay dahil mahaloy ang panahon ng Pilipinas, pirming arog kayo ng sitwasyon, paroro imbes na pa-asinso. Hindi daw kita sa iba pang bareta. Nagpaluwas naman in pahayag ang Department of Health dapit sa nagwawarak na social media post dapit man sa subuot international health concern. Maglilinaw kan ahensya sa presente dahil man ini sinusuportaran kan mga reliable sources asin may umana ining konfirmasyon hali sa pinagsambit ng nasyon asin sa World Health Organization. Siguro man kan DOH na naggaganaan Philippine Disease Surveillance System asin aktibo man ana ahensya sa pag-verify kan mga impormasyon tanganing i-update ana publiko. Pakinggan nyo man kan Health Department ang publiko na iwasan ang pag-share kan mga post online hali sa mga questionable websites o online sources. Tanganing maiwasan ang pagpapawarak kan salang impormasyon kalituhan sa publiko. Kadakol po ngunyan ang maruluwas naman mga fake news sa social media. Parayo panganan eleksyon, kadakol na kan mga kun ano-ano mga nagluluwas na bareta, pero pa kan mga soro-survey.
An Pulse Asia Survey, talagang pulse da. Kung minsan, ang pinapaluwas, sa bagay, ako dahil man talaga believe sa mga surusorbing ini, kan Pulse Asia, minsan. Kaya mag-isip po ang mga Pilipino dapit sa mga nangyayari sa satuyang nasyon. Kung gusto tanin na karahayan, kauswagan, piliyon taan mga leader na pwedeng magpaasenso kan sa tuyang nasyon, mapakarhayan sa tuyang gobyerno. Bakong itong mga magpaparasagin-sagin, ako ngaya, mabago kan nasyon, mag-abot kan panahon, dahil man na pagbabago, so ugali kan ibang mga politiko, korapto man giraray. Yan po ang dapat mabawasan sa tuyang gobyerno. Gusto tang maging tultol ang gobyerno sa Pilipinas. Bueno, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Glinda Biares, asin man Raquel Caceres. Ako man po si Philip Serdan Baracena. Kaibahan niya to sa lado technical si James Oco, sa information si Ricky Sagayap, duman sa transmitter si Jimmy Guanzon. Nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay. Barreta asin Platica ni Philip Baracena.